ma ka tegelikult plaanisin või nagu kaalusin, et kas panna lühikesed püksid või mitte. Aga minu selle hooaja alguses on alati nagu veider natukene. Eriti, sest ma eelmine aasta tegin siukse vea, et ma läksin ühte kämpi, mis Eestis toimus. Mm-hmm. Ja siis esimest korda ma panin lühikesed püksid, panin jalga. Yeah. Aga ma ei tea, võibolla natuke suuremaks ka läinud. Ma ei tea, just, need lühikesed püksid kuidagi istudes eriti tõmbasin siia nagu välja. Ja siis ma istusin, siis ma olin ühe... Eesti lauljatari ja ühe välisema produga olin ühes nagu sessionis, siis ma nagu olin terve päev kuidagi väga eneseteadlik sellest, et mul lihtsalt nagu süksed hästi karmased valged jalad siit nagu lühikeste püksid all. Ja ütleme nii, et mul, ma arvan, et mu laulukirjutamise tase kannatas selle tõttu. Kõik. Ja siis ma õppisin sellest ja ma täna tulin pikkade pükstega. Okei, okay. Aga siis kõik lüürik oleks ka sinna saai peale või? Ma arvan kui küll, jah. Muidu ma oleks juba nagu maailma kuulus selle laulu kirjutamisest, aga kuna lühikesed püksid, siis... Mm-hmm. Aga mis see, mul on see, et mul kõik kuradi lühkad, mis ma viimasel ajal olen ostnud või mul on ostetud, on täpselt niimoodi, et põlvest veidi üle. Mm-hmm. Aga minu see on kõige lollim pikkus, et ta peaks olema, ta võiks... Peks, ma ei mitte nagu, nagu siit kõrgemal. Nagu. Üle. Mitte, nagu mitte need seppele omad. Raudselt tulevad varsti jälle moodi. Yeah. Need, mis vanasti olid. Yeah. Ruudul, ma olin neid mitu paari. Mingite trukkidega ka. Mul olid ühed isegi, kus sai lukuga teha lühkadeks. Mul olid trukkidega vist. Ja siis need ära kumba rohkem kannad, sest kui need alumise asi pole üldse pestud peaga. Nii huvitav, et me hakkasime lühkadest rääkima, sest ma eile just mõtlesin, et mul on lihtsalt kõige vanemad lühkad üldse ja need on millegi pärast ainsaks jäänud ka nagu üle, noh, kaavad ära, ostad uued ja siis ma just täna plaanis, et mul on pärast seda salvestust tund aega ja siis ma olen ostanud uued lühkad kuhu, mis poodi soovitate? Kaups on siin kohe, jah? Kaups on sealt saad väga kalliid, kui tahad brändi asju osse, aga siis kaups seal on humana. Ja, ja siit sinna pool on see umane Wintershäki saad sealt mingit, sest ma tahtsingi jõuda sinna, et kõik need, mis ma olen saanud, on kuidagi põlve ja kõrgused, aga tegelikult see kõige mehisem kõrgus, mida ma otsin praegu, on ikkagi nagu julgelt lühikese, nagu jooksu lühka peaks olema tegelikult, selle võiks nagu tagasi tuua, sest siis kui sa oled isegi ülevalt veidikene jobs, siis selle julge lühkaga see nagu päästad ära, aga sest vahepeal oli vaata see, et sõid, nagu mehed on kõik tünnid, aga neil on need kuradi räpi Karl Kani mingisugused kuradi Sääre Marjani lühkad ka veel ja siis nagu sokid on tõmmatud nii, et need polegi tegelikult lühkad. Ja siis nagu, aga see üks lemmi oli selle see, kus ta oli? Motorheadis? See, kes lahkus. Just, tema olid nagu need kuradi thong põhimõtteliselt Texast. Ei, ma ütlen jällegi, me saame, mul tunne, et sul on visioon. Lõikame ära, Andres, su need püksid. Teeme paika ära korra. Just. Tähendab, tere pohmelipäev Matsinaaliga kuule ja vaate ja meil on külas täna Andres Kõpper. Andresega mul on alati see, et isegi kui ma tean for a fact, siis mul läheb alati sassi, kas on Andrus või Andres. Andrus on õige. Andrus Kõpper. Ja Jalmar Vovarna on meil stuudios. Täna öelge tere, ka teil on mingid kaamerad seal. Ja siis ma pean intro looga kiirelt. Väga lahe mitmehäälsus ju. See on midagi... See on nagu, ma paneks selle arhiivi salvestiseks ja siis... Te saate trädi versiooni. Tahad ennast mõnele kontserdile sisse osta, siis pane teele. Ise soovitan 19. augustit Ale Kokka Arena. Täpselt, väga hea, ma hakkasin just vaatama teie. Kus me esineme, vaata. Ma hakkasingi sujuvalt niimoodi varjatult küssi, et miks te siis siin üldse koos? Ei hakka, mis ikka varjame sinna. Me saime selle, mis me tahtsime. Podcast on tehtud, aga jah, me oleme siin selleks, mina olen Andrese käehoidja nii täna kui ka suvisel kontserdil siis Tradekiga. Aga üleüldiselt edaspidi tulevikus. Ja viimasel ajal ka tema promo videodes üsna tugevalt figureerinud, mis on väga tore. Me oleme lihtsalt juhtunud kokku mingitel keikadel ja siis no loomulikult kui sa satud kokku selliste tüüpidega, siis tuleb ära teha kõik, mis teha on vaja ja
Kas ta saadab juba demosi ka sulle liiga palju või? ei saada. Et seda teate, et või jagate mussi asju, küsite üksteiselt või? Ei. Ei ole aega selleks, mis asja. Kuule, te enda asjadki valmis saaks. Ei saaks, et nii head lihtsalt vaata, et meil ei ole teiste arvamust vaja. Seda ka. Et see, mis kõik, mis iganes logikust välja tuleb, et see on juba puhas kuld. Aga minu mõttes see on ka siit, et tegelikult need hea tagasiside inimesi on ka mega vähe, sest kui sa saadad kellelegi midagi, siis see on nagu kõik arvavad, et nüüd ma pean vigu otsima. Keegi ei ole nii, et valmis, liigu edasi, ma ei oska tegelikult midagi lisada ja siis on, okei, siin see kuradi harmoonia koht või mingi filmi või musa video asjast, kurat, siin võiks lõikeid rohkem olla. Ma ei tegelikult ära küsi lihtsalt kunagi, ma arvan, lase välja. Mul on selle tagasi seda andmisega alati see, et no see on nii subjektiivne asi või nii maitsepõhine asi, et kui, no ma proovin ise, et kui keegi mulle midagi saadab, siis ma proovin kuidagi arvata sellest nii, et mis ei ole juhindunud liiga tugevalt mu enda maitsest, sest nagu, et kui mingi tehniline asi, mis võib olla ka vabalt maitseline, et sa tahadki, et sul oleski see hi-hat oleks mingi räme vali lihtsalt, siis see on lahe. Lõpude lõpuks on see, et see on nii nagu veider ja me oleme harjunud ju kuulama ka mingit asja, et mis on juba safe. Ehk siis kõik nüüdsed mingid uuenduslikud asjad algul mõjuvad lihtsalt niimoodi, et eriti kui sa tead, et see on veel sellises hetkes, et see on veel releasimata ja see ei ole just kui veel päris asi, siis ongi täiega, kohe tekib endal ka see tunne, et tegelikult peaks andma nagu mingit, ma ei tea, mingi vigu otsima. See on iga. Aga ütle kohe nimeliselt, kelle viimane tema kõige sitem oli? Ega nii sitte tema, nagu sina mulle kunagi saatsid. Ma just sinna tahtsin juurde. Aga see jäid väga viisakaks, ütlesin, et ma ei sellest žanrist ma ei tea väga midagi. Backstory siis. Backstory siis, et ma kunagi tahtsin Goldeni sinu loolt, küsisin stemmid. Tegin ühele movie'le ma tegin, remixi pain SoundCloudi ja siis mõtlesin, teen Goldenile ka. Aga seal ma jooksin niimoodi vastu seina, tuli lõpuks mingi 7 minsa, nagu räädi ulgumine ja siis... Selle nimi oli ma vaatan Colthen. Colthen, jah. Ja siis hea feedback oli see, et ma ei tea seda žandrit väga. Aga raudselt... See on hea kõige lihtsam vastust tegelikult. Raudselt on see, et kui praegu see ettevõtta, siis tegelikult on üli lahe. Mis tähendab, et sa ei süvend? Ei, ma arvan, et ma päriselt ei teanud selle žanrist, mida on midagi. Jaa. Aga head lood ongi. See kõlas natuke nii nagu, et Maites oleks läinud 8 nädalaks Berliini ja siis tuli tagasi ja siis sellest inspireeritana tegi. Mis võiski tegelikult nii olla. Aga tegelikult ongi heade lugude puhul lihtsalt nagu sulle ka, et ongi hea, et koha alguses ei pruugigi meeldida. Ja siis hakkab räigelt pruugima. Ja siis peabki välja laskma nüüd. Nüüd, jah. See oli see faas, kus oli vist tundus, et ma panen selle, mis oli Wet Hallway reverbi tervele trummitrackile peal. See lugu, mis ma enne see väike planeeritav TikToki video, mis ma sulle enne näitasin, seda lugu siis mängisin konserdi koosolekul. Ja siis ise suht nagu ta ei tõmbab täga käima, siis mängin seda ja siis kõik teised tiimiliikmed on nagu... See eelmine lugu oli lahedam, mis sa mängisid. Ehk siis ma loodangi selle peale, et see, et neile see ei kerinud, siis äkki see märk sellest, et ikkagi kerib vana aja näide ikkagi vasakule reede, kus me oleme ka Mattiasega ikkagi, tegelikult aru vasakulu jala reedele me teame üksteist, on ju. Maksime tegema seda esimest, kõige esimest promoklippi. Ühesõnaga, kui me seda filmi näitasime, ühesõnaga oli filmi näitamine Naftas. Siis oli filminstituudi pari inimest olid seal. Me ise ema Aruni hiljaks sinna. Mingid 21-aastased. Jah, 21-aastased. Eluvõimalus antud. Kolme juua võitsid. Ma ei tea, milleks. Ühesõnaga me ootasime seal ukse taga. Ja siis mingi aeg üks nendest tormas uksest välja. Ja mul aitab sellest. Siis tuli uksest välja, siis nägi meid, kena päeva läks minema. Siis mõtlesime ka, et okei. No ta oli umbes, ma arvan, mingi pool tundi filmist ära vaadanud, siis ta rohkem nagu ei kannatanud. Ja siis me mõtlesime, et see on kas väga halb või väga hea märk. Jah, aga kes see oli? Ma tahan nimesid palju. Ma veeli vaatan, et kas ma pean ühte kaadrit muutma, aga ma vist ei viitsi.
vist ei viitsi. Aga jah, ja tegelikult ma tänu Maria Reinupile me saime tuttavaks ja siis mul ühendas ära, et Maria tegi teile mingi musavideo ka teedetekile. Nii et näitab jälle, kui väike see Eesti on. Mm. Ainu. Mm. Kus juures see Maria Reinup, see... Maria Reinup siis lavastaja režissör nüüd lavakas mingit magistrit teeb. Ta isegi ei tahtnud meie... muusikavideot teha. Ah, seda remixi muusikavideot teha. Jaa, ta kirjutas meie agendile, et õigemini, ta kirjutas oligarhile. Oligarh siis Venemaalt Peterist artistid, et kas ta saaksid kas ta saaks sellele loole videot teha, sest ta hullult oligarh meeldis. Ta oli mis kõigil nägi. Ja siis oligarh kirjutas meile, kuule, keegi Eestis tahab teha meile muusikavideot. What if, nagu, et teeks kõik koos ja siis kuidagi see kogu kamp kukku saigi. Nii et Maria tervitust. Ja, eks siis Maria, me mõtleme siis, kuna Maria on selline hea sõbrants, et võib panna küll, et tõenäoliselt siis Rauts. Kuulas terve treedetäki kataloogi läbi ja terve aeg oli nii, et... Ilmselt küll, ja. Ei tea. Talle jäi vist... Ma ei tea, kas nad mängisid seda tali, mis kõigil või mitte. Aga jah. Selle muusikavideoga oli parajad tegemist, hästi külm oli, jõhker. Ja nagu natukene kahju, et see kuradi sõda ikkagi hakkas sellepärast, et oligarh oli tõesti lahe bänd. Ja oli plaan, et nad tulevad Eestisse ja isegi ma plaanis nad oma festivalil kutsuda. Treski muusika inspiratsioonifestival. Hashtag Treski fest. Selle võid välja lõigata, kui tahad. Aga väga ei soovita. Rõhk ikkagi staadioni kontserti. Selle võid välja lõigata. Nõpp oli eelmine aasta meil, eks ole. Võibolla sinu aeg tuleb. Ei, Mattias ei taha seda välja lõigata, aga mina tahan. Ta või chill. Sellel on ikkagi fokus. Nädal enne on Treski fest. On et me saaks minna kõik mõnuse tujuga siia staadionile, siis on ideaalne võimalus. Ma tegelikult kiidan Treski festi täiega. Tõesti hea. Selles mõttes viikend on ka nädal enne Tallinnas. Seda me ei hakka reklaamima. Aga, jah. Mingisugune tänava. Kõdagi veel äkki. Mingi tänava toidu. Et kahju jah, et kõdagi läks nii, et ei saanud neid punte siia. Nad olid tõesti coolid. Ja noh, siis läks kõik uppi ja ma ei teagi, kas seda aega üldse tuleb. Üldse midagi sealt tahakski või on mõtet, et... Aga jah, nii see ei. Nii ei. Aga kus see... Sul on, ma olen kuulnud neid õudu jutte, et võtta sa hoiad seda eksklusiivsust on ju praegult, et nagu ei ole ühtegi keikat enne staadioni kontserti. Jaa, see on ainus kontsert see aasta. Plus, et 72 erakad, mis on ette bukit. Kõigi. Siin seitse. Et sul on õnneks eelis, et sul vist ei ole ju nagu tava keikadel reetsilt palju pillimehi on ju. Nagu sul on võibolla kidravend või mingi elimees? No mul on minimum on kidramees ja trummare. Ja üldiselt avalikel kontsertitel mul on ikkagi veel lisaliikmeid, et näiteks trompet ja tromboon. Või siis näiteks Treski festivalil mul oli veel Sofi, kes mingis viiulite laulis, siis Lauri Kadalip, kes tegi mängib saksi ja igast asju. Selles mõttes... Seal areenal siis läheb reitsiks. Kõik tulevad. Kas keegi tuleb maa sees ka välja või? Võite öelda või? DJ seti, ta ütles seda ju. Isegi Ableton jälle vaja esiteks. Tal on juba kokku miksitud ära üks big track, ta paneb play ja samal ajal kahest masinast, et üks masin üles ütleb, et siis teine nagu töötab. Siimaani see on mänginud minu kahjuks, et inimesed tihti peale ei tee vahet, kui on DJ set või minu live. Et ma paar aastat tagasi esinesin Seto Folgil ja ma esinesin nagu DJ setiga. Ja ma nägin isegi tuttavaid Seto Folgil. Ma nägin seal isegi muusikutes tuttavaid ja tulid, et kuule, et millal sa siis laulma hakkad? Siis ma ütlen, ei, mul on DJ set. Aga millal sa laulma hakkad? Et selles mõttes, et ma olen nahti selle asja taga ja teen mingit asjad. Inimesed nagu tihti peale ei tee seal vahet, kuna nad juba ei tee vahet, siis ma ikkagi muudaks selle ära ja siis teeks jah seal seeseti. Et selles mõttes tegelikult loogiline. Mõtle, kui palju tasku jääb raha. Täiega. Võid lihtsalt selle MC vormi võtta, et ütled kohe alguses ära, et joo, ma olen Andres. DJ Andres Kõhper. Ma ei laula täna. Aga pidu on. Lihtsalt algat kõik on nagu, miks on VIP eest nii palju maksin? Tegelikult VIP kohta väga soodne bilet. Võid öelda kaamerasse ka. VIP kohta väga soodne bilet. 60 something oli või?
Ei ole nii vähe. On või? See ei kuulnud siit. Selle ajaks kui minema ise vaatama piletile juhte, otsin kus see noeb. Noeb. See on mu point sellega, et pikalt hoiad eksklusiivselt. Ma olen kuulnud, et mõne, et vahel see on nagu mingi bändi jaoks on nagu pillimeestele on veid siuke raske olukord. Piin. Et noh, et mõni, kes põhipap tuleb umbes mingi, ma ei tea, no ütleme Taukarile mängimise eest on ju. Mm. Ja siis Taukar ütleb, ma teen nüüd aasta pärast areena ja see on ainuke. Mm. Siis on nii, et nagu, aga kõik mu fagi. Taukar ei teinud nii pikka pausi, ta hoidi siis 3 kuud pausi ja siis pärast oma areena kontsert oli ikkagi Amigos kohe tagasi. Yeah. Eks siis põhimõtteliselt, kui te kõprit ei taha minna areenal vaatama, see on järgmine päev on siis, kuskil surusaundil või mida. Ja aga see teatatakse välja pärast saad. See on põhine announcement veel hiljem tulla. Tees järgid ka tuurid. See on tegelikult mul keeruline ülesanne hoida, eks kui siis me ise tegime täpselt samamoodi enne aasta, mille Tartu lauluväljakul ja ainuke erand, mille me tegime, oli Tallinn Music Week, mis ei ole nagu päris kontsert, vaid on sul selline lühike set ja põhiliselt nagu ikkagi natuke teistel eesmärkidel kui pakkuda lihtsalt linnarahvale rõõmu on ju. Ja hoida seda ja püsida sellest, sest need pakkumisi mis on sellised, nagu bittersweetid, vaata, et nagu esiteks kas papp on reegelt palju või lihtsalt reegelt teha asi, vaata, et tahaks teha kurat, ma ikka lubasin raisk, et ma teen selle ühe kontserdi ja siis pärast on juhtub see, et kontsert jääb veel miinusesse ka, siis on veel vaps ei ekstra pea valu vaata jõhker nagu. No ma räägin, ma tean, millest ma räägin lihtsalt. Ma arvan, et see on finantsiliselt kõige valem otsus. On raudselt. See on. Reaalselt selle jaoks, et me, Eestis täna küll, jah. Et nagu nullil tulla seal selle produktsiooniga, mis on plaanis on, siis me peame müüma nagu ikka väga palju piletid. Ja te ei ole kindlasti veel seal. Ja selles mõttes. Ostke. 19 august. 19 august. Ja ma ei tahaks see nii oma ema maja maha müüa. See oleks nagu natuke. Aga see läheb esimesena. Kui miski minema peab. Mu enda asjad, ma kõige peab minema asjad maha. Aga see Eestis, et see on mingit garantii või kindlustusfirmat, või et saad minna IFI juurde, et umbes, et kui tuleb kasu. Kuule, palun. Ole sa väär. Muhu uksele, et kuule, ma tean, sul on päris hästi. Aga see on mingit, et saad sa umbes, et no ütleme, et kui ma ei tea, mingi reitsi tormi pärast ikkagi 19. Mingi jama on. Või sul näiteks reiski ajal mingi full, mingi... Selle nime on force majeure selles mõttes, et kui on looduskatastroof, siis on kõik pooled vabastatud igasugustest kokkulepetest. On jah. Ja, et kui näiteks peaks juhtuma, et no ma ei tulebki 50 meetrit sekundis. Ja maali jää läbi dressin. Ja, siis ei ole nagu, ei pea mina nii-öelda, või noh, ma pean pileti raha saadakse tagasi, kõik teenusepakkujad jäävad põhimõtteliselt ilma, noh, ühesõnaga seal kaobki ära kõik just kui. Ja. Või on see kuidagi veel kolmadat moodi, et ausutades me ei mängi sellistele negatiivsetele stsenaariumitele, kuigi neid on ju juhtunud ajaloos küll ja veel, aga no loodame, et praegu paistab suvi pigem ilus olevat. Me manifesteerime ikkagi ainult head asju, et meil oleks nagu ainult hea energia. Positive in the bank. Ja väga hea, ma laulan päikese laule ja jookse mõõda staadionit ringi 19. augustil. Palju särgiga. Oota, mis kuu? Aga sa selle Treski, Almar, sa alustasid Treski seda festerit umbes samal ajal kui Essa laps tuli või? Ei, eelmisel aastal tegelikult alles. Ei, festivali eelmisel aastal. Aga Treski talukohamas siin 10 aastat tagasi ja esimest kontserdit toimust 2016 või 15 juba. Eks mingi 5 hooaega tegin nagu küüni, siis küün jäi natuke väikseks see tähendab, et artistid olid juba nii kallid, rahvast mahtus nii vähe ja riigi toetus ei olnud. Eks siis variant oli, kes kinni panna, hakata nii-öelda lihtsalt ise elama või ma ei tea, maal lõket sosjutama või siis oli variant kasvada ja siis 2021 tuligi see lavaprojekt. Ja nüüd me just sellel aastal lõpetasime veel majutusprojekti ka, nii et me hoiame ka, või noh, tulevikus kindlasti nagu järjest rohkem seda eksklusiivset joont. Ma juba sel aastal tegelikult kavast jätsin ühe nädala vahetuse vabaks, ehk siis kontsert on meil ju ühe, meil on jaanipäeva aeg, siis meil on juulis üks avalik, siis on augustis festar ja lõpupidu, siis 4 avalikku asja. Aga noh, sinna kaugele tulek ongi ikkagi ettevõtmine ka. Ja eelmine aastal oli näha, et festival, mis on 3-päevane,
võttis nagu maht ära ja, ja siis jätsime ühe sellise tavakontsert õhtu ära. Aga Fester on jätkuvalt, jah. Nööpi DJ seti tuleb ka kunagi sinna, sest meil on see 45 meetrine pooleldi maal olev silo. Ma see oli meie klubi. Ma sattusin Joselsi seti ajal sinna ja väga lahe. See on cool place, jah. See ongi nagu vanasti veeti sinna seda loomadele sööviks heina ja betoon alus, noh, keset küla, kus on kõik, ma ei tea, põllud ja heinamaad, et siis on mingid betoon ehitis tehtud, noh, et veeautot saaks liigi ja see oli väga tuus. Aga mis teised organisatsioonid sa sealt ümbruskonnast välja sõid? Kes enam üritus ei tee? Ei ole midagi, meil on selles mõttes ikkagi kõik on planeeritud suhteliselt tugevalt juba väga pikka aega selles kontekstis, et meil on seal set of folk, mida see Andres mainis on ja mis on juuni lõpus, mis sel aastal ei toimu, sellepärast, et meil ehitatakse ka laululava seal Värskas. Aga siis on seal Ostrova festival näiteks Setomaal, siis on Seto Kuningriigi päev. Mis on see Ostrati festival? Ostrova. Okay. Suht lähedal Ostratile ilmselt, aga jah, Ostrova Mari, Ostrova, siis on seal Kuningriigi päev, siis on mingid muud nii-öelda suuremad pühad, nii et tegelikult on Setomaa kalender, kui selline on suht fulli täis okay, ja ega sinna väga palju mahuga, aga sellepärast me selle majutuse tegimegi, et rohkem nagu era pidusid, et me juba leppisime Nööp Music suvepäevad kokku ja, ja meil on seal... ja, ma Jalmari storile vastasin, et tundusid väga lahedad majaks, et uurisin palju maksavad ja... ja mul on hea meel, et sa küsisid... Millal, mis aastat, mis aastat sa tegid need? Enne? Kuidas puidu indeli? Ma olen juba terve mingi kuu aega, praktiselt iga päev mingi pasandan storit vaata, et jah, meil on siin majakesed just valmis ja ja siis Andres, kes on oma 19. augustiga ilmselges väga pisi olnud, küsis siis, et mis aastas sa nüüd juba tegid? No. See on parim osa sotsiaalmeediast, kus sa tegelikult nagu ongi. No, ma ei pane kellelegi pahaks seda, mõtlen, et see on nagu täiesti tavaline, kus sul mingis hetkes uudisvoos mingi osa kaob ära. Mõdugi, sa ei tea, mis toimub ja kes kus külas käis, millal. Et neid asja on nagu... ma pakuks vahepeal kuulajatele välja, et kui te kuulate seda on reedel, laupäeval või esmaspäeval, mis iganes päeval, ja on tunne, et tahaks teha mingit joomismängu, siis lihtsalt iga kord, kui kõlab 19. august, siis peab võtma pitsi. Väga hea. Ikkagi sätid seda kaameranurka. Mis seal puudu jäi? Mu koib. Jäi veidi häirima üks kõrgus. ja koib kiirelt välja. Aga Jalmar, tulid sa millegi, loodan, et sa tulid millegi muu pärast ka linna, mitte ainult selle sita pärast. Tegelikult tulin selle pärast. Aga ma lähen siit edasi keikale, erakeikale. Ja tegelikult lihtsalt, kuna meil eelmine salvestusaeg, tuli mul ka üks keika pakkumine. Ma pidin selle, see oli nii hea pakkumine, et ma pidin selle ümber mängima. Sest et, ütleme nii, et reski neelab kõvasti ja mul, ma ütlesin ka, et ma ei saa praegu et ainult 19. august ainult siis linnas veel kui mind tahate näha, siis erakatele saab aga... kindlasti saab, kõik muusikud armastavad tegelikult erakaid, sellepärast, et need on ju seal on nagu seal on, need on nagu natukene selles mõttes muusikule ma ütleks isegi, ma ei tea, kuidas Andres sinuga on, aga nagu tervislikumad nagu rääkides sellest, et sul ei teki ei mitte see, et sul ei teki sellist nagu rõvedat, nagu pinget nii palju mis võib olla nagu nii positiivne kui negatiivne, mida sa tihti peale hakatakse, ma ei tea, pannakse siis väike õll või väike vein või mis iganes noh, erakatel tehakse ka seda teine kord, aga ikkagi see mindset minu arust on natukene selgemalt suunatud, et see on minu töö ma lähen, ma teen keika vaata, ma ei lähe sinna mingis, noh ja pluss ei ole, jah võibolla ei ole seda sükkest, et nagu sa tead, et kõik on juba kriitilised või noh, me muidugi kujutame vist rohkem seda ette, et inimesed on kriitilised, et ootame, et nad nagu noh, judgeivad rohkem või et nad tulevad sinna nagu täpselt, et tulevad nagu hindama, tegelikult nad tulevad nautima, iga kord kui keikal lähed, sa pead ise endale ütlema, et kuule, come on, see on minu show, see kuradi Ale Kokk Arena siin, see on minu show, mul on täiesti savi, kui keegi midagi nagu mõtleb või tahab, eks ole, see on nii, ma olen nii teinud ja see nii peabki olema ja kui sellega lähed, siis on nagu chill, aga vahepeal ikka muusikud nagu vaikselt, kui sul on pisi ka, ketrad endale üles, mingi, siis väike korona ja et
kuidagi on jah. Mm. Et ei ole seda nagu, jah, et ühesõnaga, bukige. Bukige, jah. Taga mõte. vabarnaproduction.com Äväksest august on paraku kinni. Ei no, võibolla hommikul jõuab teha mingi akustisegi. Ma ei tea, ma annan sulle medali, kui sa lähed, viitsid mingi keika teha seal hommikul. Lahti on tulla kõik padaras. Mõni rikas mees, kes ütleb, et me tuleme õhtul oma perega kontsertile, tahaks hommikul vaata, et kuule Andres, et tee meile väike intro. Läheksid või? Yeah. Mis see raha on, mille eest see läheks? Lihtsalt, et nagu ta tahab näha, arvan, kuidas see igist. See raha, mis parasjagu selle hetkel miinuses on. 40 tuhit tavai, let's go. Näitad oma paperit. Yeah. Mm-hmm. Ah, okay, tavai. Niimoodi me kaasume toetajad. Aga ma olen sellised erakatega, ma olen, ma ikka varjama. Elukaaslane on ju käib ka vahel erakatel muusika asja tegemas. Ja siis vahepeal meil suhte alguses, siis mul vahepeal jäi nagu karp lahti, et ta läks selle Avoid Dave'iga vist käis. Ja siis oli nii, et nagu ei jah, kuradi veider oli, et rahvas ei tulnud nagu üldse kaasa. Ja siis mul oli nagu see, et teete mussi, muusika võib olla taustamuss minu peas. Sest noh, prima tonna koomik on ju, et noh, komeedia ei saa olla taustal. Muusik võibolla. Aga siis mõtled, et sa lähed teed elektroonilist mingit mussi mingil firma peol, tõenest pooled ei teagi, mis see bänd on. Ja siis sa oled nagu elad mingis naivses ikkagi mullis, et noh, rahvas ei tulnud kaasa. Pidime nagu üksi mängima üks teisele. Siis oli nagu sõike, et mis teil ootus on erakale minnes? Ikka pigem loodaks, et kõik on nagu padufännid või mingis isimas, mingi pessimist on ikka nii, et tõenäoliselt nurgas lihtsalt üksi mängin. Küllalt juhtunud seda, et firma bossile meeldib vaata, et ma tellin ülejäänud savi, kes mis mussi armastab. Ja siis firma boss on ainuke, kes käed püsti vaata. Joo, tulge ka, kõik on nagu, ma ei tea. Aga ei, noh. Ma mõtlesin, et kurli string. Pigem on ikkagi see, et jällegi minu peas on alati see, et kui ma olen peobänd, on ja see sõltub vaata, mis bänd ka on, nagu, ta Void Dave kindlasti ei ole selline peobänd, aga et siis pead selle energia alguses käima panema ja kui rahvas kaasa tuleb, et ei ole ühtegi ei ole ühtegi keigat ilmselt, kus praegu küll ei ole nagu meeles, kus oleks nagu väga, väga tasane olnud. Muide, me läheme täna just sinu sõpradele Go-le, Go-mobilitele lähme keigat anna, siis ma mäletan Kristjan Go-juht, kellega meil käivad lapsed ühes lasteas ütles, et viimane kord, kui meil oli väike argumentatsioon see ühise lõunalaua taga, täiesti juhuslikult, ma küsisin, et aga mis mõttes nõpp käib teil mitmendat aastat nagu erakale, et mis mõttes, miks räädi ei kutsu vaata, ja siis ta ütles, et te ei laula ju inglise keeles, so what, nagu põhiliselt kõik välismaalased, kes Eestisse tulevad, kutsutakse ikka meid esinema, et näha torupilli ja tahavad inimesed tahad ju bassdrummi ja pumpamist. Pole sellel ju mõelnudki. See mõttes, et tegelikult Andresest ju nii kui niigil 12 teesel keegi aru ja meil oli selline vestus ja mõtlesin ka, et mõtlen, noh, tava võibolla inglise inimene saab, mina tihti peale ei saa. Ja mis on ka täiesti fine on ja see ongi veits artistlik ka. Mm-hmm. Ja siis nüüd tuligi kalendrisse ja siis ta ütles jumala hästi, et tal töökaasane tuli siis, kui Andres kes teist korda seal vist mängimas järjest, ma teks, see teine aasta järjest ka vist oli ja umbes nii veel teine pidu järjest. Sama kava ka. Ja siis kõik oli saladus. Ja siis see töökaaslane oli sellele Kristjan öelnud, et ei noh, ma tean, kui see saladus on, kui nõpp tuleb, ei noh, ma olen täiesti lolliks ära. ja siis mingi nagu kolme aasta pärast oli nõpp laval. Mõtlesin tulla! Ja siis pari kordid lava ette täitsa hulluks nagu. Et ma väga ootan seda, mis täna võtul juhtuma hakkab. Nice. Ma loodan, et on palju neid legesid Eesti mehe, kellel on see roosa triiksärk, neljanda nööbini lahti, kõik on higin. Ja nagu seitsmes kokteil on sees. Sorry, ma... Jaa, ei, ma ütleks nii, et nagu konsertite mõttes üldiselt... Võibolla ma arvan, et meie mõlema bändid on sellised, mida ei kutsuta nii-öelda igale peole. Minu sõlas mõttes, et natuke on ikkagi spetsiifiline. On. Et ma arvan, et need kliendid, kes vähemalt, ma arvan, meid mõlemad kutsuvad, et see on nagu ikkagi üsna teadlik valik. Aga mul on olnud ühe korra DJ-setiga küll niimoodi, et... Tõenäoliselt firma boss või kes mind kutsus või agentuuri inimene, noh, et ise väga meeldib, on ju. Aga oli tunda, et ei olnud üldse nagu minu sats inimesi, et
põhimõtteliselt, ai, see firma CEO ise ei olnud see, kes mind kutsus, sest ta oli nagu mingi aeg oli publikus. Pikk tüüpe nüüd, mingi aeg näitab mulle, mis ta näitas mulle. Ah, ta... midagi näitas mul ja siis ta tuli mingi aeg, siis tuli minu ütles, et kui sa kohe kiiremad muusikat mängima ei hakka, siis sul kõik inimesed lähevad siit nagu meie, siis ma olin nagu, okei, ma olin mingi 125 ppm mingi hausi peal on ja siis ma challenge accepted on ja läksin seal mingi 135 mingisuguse afro hausi ja mingi asja peal on ja vaatan, et nagu ei muutud midagi CEO nagu publikus Ma nagu, tavai, okei. Ja siis hakkasid järjest olema mingid tüübid. Üks tüüb tuli, kuule, kas sa mängidki sellist mussi või saab ikka tantsida ka? Ma nagu, siis tuli teine vaid küsis, kas sa mängid nagu mingid sellist tantsitavad mussi ka, tahaks Rammsteini? Ma olen nagu, tavai. Ja siis tuli kolmas tüüb, lisaks sellele siia olnud, kes kolm tüüpi. Ja siis viimane tüüp oli, et kuule, ma ei tea, kas tohib niimoodi küsida, aga kas sul kukkerpille ka on? Ma lõpuks sain nagu, fakt, no ma mis sa tahad? See lõpuks on see, et minu DJ's, et oleneb seti pikkusest, ma mängin oma muusikat ja mängin ka palju muud muusikat, aga see on ikkagi nii-öelda mingi minu sfäär, kus ma toimetan ja et ma ei ole selles mõttes See ei ole päris kukkerpillid Rammstein. Kui vahele jääks näiteks aba, mis võiks olla lahe. Aga üldiselt on see, et mul on mingi oma nish, kus ma tegutsen ja kui inimestele meeldib muss, üldiselt see läheb nagu peale. Aga oli tunda, et see oli täitsa niimoodi, et see ei olnud väga motiveeriv õhtu. Ja siis ma tulin... Ei no, ütleme nii, et lõpuks... Mis asja? Rammsteini mängis. Ei, mul ei ole. Mul on mingi enda muss, mis ma mängin ja mis mul meeldib. Ja siis lõpus ütleme nii, et tegelikult vaikselt hakkas toimima. Ja siis ma lõpetasin seti ära. Siis tuli siis nii-öelda maja DJ tuli peale ja siis ta pani seda Miyagit. See oli vahepeal rits. Ma isegi täpselt, ühesõnaga tol hetkel ma teadsin, mingi kuskil mingisugune sfäär kuulab seda väga palju. Ja siis selle peal läksid inimesed uluks ja mõtlesin, ei ole lihtsalt minu publik. Või ta pani selle kõrra. Karate Kidi filmi peale lihtsalt. Et nagu seal kõik Miyagi seenid. Gotcha. Ei, kiire nupuga poiss. Hästi niimoodi laisalt või siis ta pani selle Karate Kidi. Kas seal jätkus mingisugune vestus ka pärast? Et või läksid minema? Või arve teile või? Ei, ma selles mõttes, et lõpud lõpuks midagi nagu valesti otseselt ei olnud, et see agentuuri neiu, kes... Nagu ma ütlesin, muus võiks taustaks olla. Võib olla. Ei pea solvuma. Kus juures tegelikult DJ setide mõttes, ma vahel tõne ära kikasi niimoodi ka. Ja mulle hullult meeldib mängida taustaks. Niimoodi, et ma ei pea ilm tingimata tantsutama inimesi. See on nagu hästi selles mõttes, et võibolla pinge rohke. Et kui sa 2 tundi hoiad seal juba inimesi lihtsalt. Aga siis teine kord on see, et mõni erapidu algab rahulikumalt ja siis üli tore on nagu katsetada erinevad asju, ma saan mängida muusikat nagu võibolla mida ise nii hästi ei tea, mingid uued lood, mis ma olen leidnud enne midagi maa vahel kokku. Et siukest nagu musitseerimist on kõige rohkem siis, kui saab taustaks mängida. Ja sa oled neid obskuuresid B-pooli panna. Täpselt. Mina muidu ei hakka panema. Aga me mängisime venna ja sõbraga naiivis ja siis seal oli üks tüdruk, kes oli tund aega juba joondanju. Ja siis küsis, et kas teil tuleb mingi laul, kus saab kaasa ka laulda? Ja siis saime aru, et meil pole ühtegi vokaaliga mingit lugu. Ja siis, fuck, okei. Ja siis paned vokaaliga loo ja siis see pole piisalt pop. Ja siis ükskord seal F-hoones oli ka mingit semitühjas saalis, ma ei tea, see võis olla mingi Dixi algusaastatel äkki. Mängisime kuskil tagaruumis Mihkel Massoga ja siis mingi täistüüp tuli ka küsima, et kuidas sa tantsid selle järgi? Kuidas sa saaks tantsida selle muss järgi või? Ja siis ma läksin reaalselt näitsin. Aga ta ei jätnud rahul. See on see alkoholi võim, et muidu ma ütleks, vabandust ära, ma kohe panen tantsitava muusika. Aga paar jooki on see, siis ma näitan sulle, kuidas tantsitad. Mul tuli praegu meelde, kui ma olin vahepeal ise mingitel oma pidute aftekal mängin ka, ikka vahepeal mingi pool tunniks näed ja proovid. Siis ma olen telefonis üks video.
kus keegi filmib mind ja ma ei märganud seda, aga kunagi hiljem siis mingisugune tšik karjub. Ma ei saa aru, kas siin Anne Veskit ka mängitakse või? Ja siis tuleb sõber nurga tagant. Nükkuma meest tuleb ikka nurga tagant, me nimetame seda ja tuleb kaamerasse nii. Hästi, ma kaamene aga see lõpetab video ära. Aga lihtsalt, mul on mingi maailma musi track käib ja siis tuleb hästi peenik hääl kuskilt nurgast, kus sa saad aru, et Anne Veskit ka. Joh, ei tii. Maailma muusika peale Anne Veskit sampledada oleks muidugi päris kõva. Ma teen seda suht palju teie seda armasta mind Vaiko vokaali sealt. Mängin hästi palju. Vaiko võtta tälja, jah. Aga vahepeal mingitele trackidele. Ja siis Mikk Pedajat ja Sten Ollet ja niimoodi. Lihtsalt... Mul on YouTube'is üks mingi DJ set, mingi Jaani Laupäeva DJ set. Ja kõige rohkem on mul küsitud ühte mashupi, mis ma tegin seal Sten Olle Moldau loost. Ja see on mõnus. Okei. Aga pole annud kellelegi või jagad? Ei, mõnud on... See on saladus. See on eksklusiiv. Ain mina tean, mis see on. Mängin vähe Rapala poisid trakki. Jah, mul oli, ma tegin, noh, paljud ei tea, ma tegin 10 aastat raadio kahes saadet, aga see oli täpselt selle hipsterluse ajal tagantjärgi vanemana, ma saan aru. Ja siis oli hästi oluline see, et keegi ei teaks seda lugu. Ja siis kui keegi küsis, see ütle ka. Ja kõik pidi olema siuke, keegi ei tea, sellel on ainult 200 kuulamist. Ja siis lased, please ole hea. Ja siuke hästi, snobismi tipp oli see aeg nagu mingisugune Ja siis mingit sõbralt proovid, sõber laseb mussi kuskil. Ja siis kuulad ka, nagu see oli enne Shazami vist või noh, Shazami ei annud välja äkki, sest nii underground oli. Ja siis küsid, oh fucking hea lugu, et mis see on. Ja siis ta ütleb ka, et teraga siis sina mängid ju seda järgmine kord. Ma ütle ja siis, nii oluline on lihtsalt see, et jumala eest keegi ei teaks, mis muss on. Ja, et erapidude kontekstis, kui me siin erapidust rääkisime, siis meil on paar erapidu, kus me oleme kliendile öelnud, et noh, küsime, et mis muusikat armastat, et erinevad saasutused töötavad nii erinevad inimesed tihti peale, kus ei ole võibolla, noh, kui ongi näiteks mingi, kus on sul noori teenindajaid ja ma ei tea, eakamaid administraatorid ja mis iganes, et siis me oleme alati öelnud, et tavai, et saadke meile soovilugude list, et siis on vähemasti see koht, kus inimene tunneb ära, et sellel pani mina, et saavad oma nagu päevad, aga noh, Andresele ilmselgelt ei ole mõtet seda saata. aga lihtsalt nagu lahenduseks inimestele ka, me pakume siin ikkagi mitte ainult nagu kogemusi, vaid ka lahendusi. Tead, kuidas sa miinus väiksemaks saaks või? Me oleme positiivsed ikkagi, kuidas sa veel rohkem raha teeniks, mitte miinus. Tee nii, et saadki mingi 5 sotti eest saavad inimesed osta omale selle sooviloo, sellele Aego Karinale 19 augustile. Aga kõik need on lood, mis sa niikuinii teeks. Ja siis nad saavad valida sealt listist ja siis nagu... Ma võin, fucking 5 sotti well spent. Sul lisa mingi suune 10 kilo tuleb. Ja siis 200 inimest korraga tõstavad käe. Korda 200. Scam! Aga... Eksklusiivne pakkumine. Aga midagi sellest üks mõelda küll. Midagi siukest. Lõikume selle osa välja siis. Aga lihtsalt nagu ma panen ka mingi listi, mis lood on nagu välistatud. Ei, see on üli... See on niimoodi, et nagu need lood, mis sa setis mängid nende eest, võid maksta nagu 2 sotti. Aga need, mis sa nagu võib olla, see on 5 sotti ja siis need, mida sa kindlasti ei mängi, on tonn. Või siis isegi teed niimoodi, et inimesed saavad hääletada, et palun ära seda lugu mängi. 5 tonni. Et jäta see nagu lihtsalt setist välja vaata. Aga ma muidu tuleks, aga ära palun tiimite. Ja siis üllatuslikult 2 tundi kõlas vaikus. Kõik on lihtsalt kinni makstud. Ma... Fuck, seda ka ei saa. Mängin DJ set, aga ma mängin neid tuledat äkki lugusi. See sobib. Me saame oma honorari eest ise ära osta paar lugu. Golden Kapatu remix. See tuleb raudselt. Unreleased exclusive. Full, ma ütles enda poolt miksitud, siin nagu full muda. Aga kus selles üli keeruline on olnud selle setlisti paika saamine, sest ma olen mõelnud 2 tundi võiks olla maksimum see minu seti pikkus.
Ja üllatuslikul kombel, nagu nii palju lugu see peab välja jätma, et hästi on, keeruline, jah. Nagu viimasest albumist tuleb ainult kolm lugu, sest ma tahan teha ka nii-öelda uut muusikat ja, ja kuidagi, ma ei tea, 8 aastat tehtud ka seda, et on natukene lugus juba välja antud ka. Aga jah, väga keeruline. Võtta tund on ju mingi 12 lugu kui nagu järjest liitida või? Ei, rohku, no, mul on praegu peaaegu 40 lugu on see siis. Mis ei? Neli enda. Sul on suht lühikest lood siis ikkagi. Jaa. Teed Paul Oja stiili. No, ainult refräänid. Singing from the rooftop. Keegi ei tea nüüd lugus nii. Aga mingi cool medley tuleb ka ikka, on ju? Refräänidest tulebki. Terve see kontsert ongi üks suur, siis mis nüüd öeldakse, mashup, aga no jah. Et üleminekud. Andres ütleb tere. Kahe tundi ilm. Tšau. Kõige mingis mõttes lambisem, aga päris lahe kontsert oli Post Malone oma kunagi. Ma käisin Poolas ühel festivalil. Seal oli hea näide. Bruno Mars, Reds produktsioon, mingid ühised, mingisugused koreograafiad. Siis järgmisena oli Odessa. Nad olid küll kahekesi. Noh, siuke, et sul on non-stop muusika kohe. Kõik mingi visuillid, hästi intensiivne selline nagu mingi täielik perfektne produkti usku. Ja siis viimane oli Post Malone. Tüüb tuleb lihtsalt lavale, null visuaali. Tüüb lihtsalt filmiti teda, et on üksi laval, isegi DJ-d ei ole. Laulab ära, laul lugu lõpeb ära. Siis räägib, next track is about my girlfriend who cheated on me. Siis on mingi 10,000 inimest. Fuck that. Isegi 50,000, ma arvan, see oli nii suur. Jällegi siis laulab laulu ära, paus. No järgmine lugu on sellest, laulab ära, paus, no kõige no, nagu puusamalt üldse ja ma nautisin seda ka kõige rohkem. Aga kas teil oli tal see presentatsiooni pult ka käes, et meil oleks next track panna võtta? Ei, see oleks liiga suur pingutus. Ma arvan, et ta pani Spotifyst või mängimis laulid peale. Aga kas te filmisite ka seda Tartu asja või? Ma ei tea. Filmisime, jah. See on album väljas ja ma peaks teadma või? Mõned lood on YouTube'is väljas, aga tervet nagu välja jäänud. Mängimist panime siin kolm lugu. Aga ta kuskil Inspira varamus on, nii et ma ei tea, kas teda veel eetrisse lastakse või kuidas sellega oli. Enam nad nagu ei jäta sinna riiulisse ka neid nii palju, mida saaks nii-öelda raha eest rentida. Meil mingi 5-6 aasta tagune kontsert on. On seal veel, aga jah, praegu on teised ajad või noh. See on lahe live. Ülekanti, selles mõttes on, et ei ole, võt, see ongi rohkem nagu sellepärast, et rohkem inimesi Eestis saaks osa sest ägedast kontsertist. See asendab võibolla ainult mingisugust, kuidas öelda, noh, väga väikest osa sinu ajukurrus, kui sa vaatad telekas, sa saad lihtsalt nagu visuaalselt kaasa elada ja võibolla kodus sul on hea helisüsteem, aga koha peal seda energiat sa ei tunneta, seda laksuse nagu ikkagi niimoodi ei saa. Aga ühesõnaga, jah. Ja oligi, et koha peal on 5,000 ja telekas on 10,000 ja raadios veel paar tuhat, et siis hakkab nagu juba midagi looma, on ju. Et tegelikult oleks lihtsalt hea, kui need 10,000 konverteeruks ka nagu koha peast teeks piletiteks teine kord. Et muidu me ei jõuagi lätlastele järgi ja keda me arvame, et on meist alati maas, eks ole. See on rets. See kultuuri erinevus. Ja Soome ka, no selles mõttes me oleme nagu mustas augus siin kesked täpselt. Et Brainstorm teeb oma 2 mesapargi live ära ja võibolla Liepas ka ja paneb oma 2 miljonit tasku ja elab normaalselt elu, aga meie muusikud. Aga mis Läti rahva arv on mingi 3 miljonit? Ei ole, 1,8 või ei, aga, sorry, 2,4. Ta on miljon rohkem kui meid umbes. Okei, okay, aga Riia on ju metrop, Riia on miljonilinn ju. Või ei ole, pole me terve... 800 000 või midagi sellest vahet ei ole, aga selles mõttes on point on see, et neid on tegelt ainult ju miljon rohkem kui meid. Samas nende kontserdid on nagu kurdades suuremad kui meil. Ja Soomist peab üldse rääkima, et seal on nagu... Seal pannakse ikkagi nagu 15 sellist järjest. Meil on liiga hea see IT ja liiga hea internet äkki. Meil on lihtsalt mindset on vist. Me lähme sotise plus piletiga Rammsteini, jookseme 11 pikali. Me jookseme kõiki muid välismaa asju siin pikali, mis on open airid, aga millegi pärast nagu, ma ei tea, inimesed ei saa aru, et kui sa tahad, et nagu, või noh, et esiteks meie kultuuri nagu
edendada, siis see käibki nagu koostöös. Artist plaanib, rahvast toetab, artist kasvab, rahvast saab järjest ägedamad showsid. Et ma arvan, et sellist showd nagu Nööp teeb ei ole Eestis mitte kunagi tehtud ja mul on lihtsalt väga kahju inimestest, kes ei tule. nagu reaalselt, nagu kahju. 19. augusti. Aga kokku Reinalt Tallinnas. just et, Tallinnas. Just, ma olen nii palju sõpradega rääkinud seda, et või just oli Andresel rääkinud üks kuule, mõtleme, et kas me tuleme oma firmaga nagu Treskifestile või tuleme, et lähme Tallinnasse, et me oleme ikka kahe vahel, mõtlesin, et kuulge, ma ei taha endale jalga tulistada, aga ma lihtsalt soovitan minge Tallinnasse, sellepärast, et sellist asja ei juhtu enam. Ta teeb selle ühe korra ära, võibolla ma ei tea, 10 aasta pärast juhtub võibolla kordus, aga et see on ikka nii, noh, see on nii teine teema ja kui me ka enne aasta seda Tartu tegime. Olgugi, et meil on neid suuri, aga mitte ikka nii suurt. See oli nagu haige, siis inimesed olidki nagu oot, ma maksin selle pileti eest mingi 29 euri. Ma sain siuks asja või? Ma siis jah, saidki nagu raisk maksa juurde. maksa miinus kinni. Ja, et lihtsalt nagu see sama see VIP või võtke kõik, mis te saate, pange sinna, pange kõik raha sinna ja noh, ärge unustage lihtsalt nädal enda reskimestile tulla, aga pange nagu, võtke see endale kava, see kurat juhtub ükskord, noh, päris ka, et te muidugi ja juhtub, ma ei tea, kes need Eestisse selle aastal suvel tulevad, ja käige neil ka, vabalt, aga lihtsalt toetage seda Eesti asja ka, see on nagu minu arust Eestis selline asi, mis tegelikult ongi, hakkab nagu tänu sellistele tüüpidele nagu kasvama lõpuks on ja et me oleme nagu meil on Eestis nii kraadi palju mingit suvalisi sündmusi, mingi suvaavapidu, suvelõpupidu, jälle on pandud mingi 4-5 asja, eestlased jooksevad jälle, oh, teeme selle 15 euro, et ma näen 4-5 asja. Ja, aga sa näed seda mingi sitase laval, mingi sitase valo ja ühesõnaga nagu siukse produktsiooniga, mis maksabki vähe, mille sa saadki väikse raha eest kätte. See on täpselt nagu, kas sa ostad nagu, ma ei tea, mida me promoma hakkame. Kaavier ja kaavarja oled nagu 7. taevas või sööd, ma ei tea, mingit justupulka, et lihtsalt seal on vahe ja tegelikult ongi, et kui me ise kätte ei võtta, siis ei hakka midagi juhtuma. Siis on lätlased, olgu nad mitme varvaga taes, aga neil on lihtsalt nagu nii palju ägeda kõik. Aga see on siis hea koht, et Andres, kas mingi, ma ei tea, on +9 saaks. Võt, sa tead seda välja või, et mis häälte prott või? Hakkas lihtsalt! Ikka saab, jah. Meil on list raha eest näiteks. VIP plus 10. Listi saab, jah. Aga see on lihtsalt kallim. Kõigepealt pead piletid näitama või peale maksma. Aga mul oli see, üks sõber kirjutas, et kuule, et mul tuttav uuris, vaata. Mitte, et su sõber ise on ja kuule, kas listi saab, nad juba teavad, et mul tuttav uuris, et kuule, kas sinu kogu sootsamad piletid saab enne mingi sündmuse. Ma ütlesin, ei, minu kogu saab ainult kallimaid. Super. See on rits. Mul on see, et ma ise pakun siis, kui inimene, võibolla ma olen nagu naiivne selles osas, et kui keegi uurib, et kuule, et kus, et noh, mängib seda idiooti, et kuule, kust neid piletid osta saab? See on võinsulist. Ma olen ka super hea, ma annaks ära kõik piletid, kui ma saaks ja Andres kindlasti ka, et mul on ka see viga täiega. Mingi aeg ma tegin enda reegli, et näiteks samal päeval, kui inimesed ärkavad samal päeval kui kontsert, ma ei tegele enda asjadega, ma ei pane listi. Muidugi, ja ma suhtsin seda mingi 2 kuud hoida. ja siis, mitte et rahvast oleks vaata kontseridil vähe, aga sa tahad ju oma sõpradele seda nagu mõnusat emotsiooni ja pluss on see, et mõni tunneb ennast seda nagu super hästi ja et noh, et nagu see on nagu oluline osa ka, aga teistpidi on oluline see, et nagu get real, no. See on meie leib lõpuks, on, et me teenime sellega raha, et see on meie elukutse. Me ei käi kuskil tööl või no me ei saa, ja meil on kogu aeg nagu mingis mõttes noh, ongi, et mingid riskid on nagu alati mängus, olgugi, et me võime teha palju erakaid ja tegelikult elada nagu suht okeilt, aga kui me tahame ka arendada kultuuri üldiselt ja tõsta seda taset produktsioonis ja tegelikult enda taset ka, et me pääseks üldse kuskile järgmistele, ma ei tea, noh, näiteks see oligi hea näide, Nööp läheb Sigetile, me tegime Tartu ära, saatsime video Sigetile, et näed, et we can do this, nagu suurt lava, kui sa tahad pääseda suurtele festivalidele, sorry, sa ei saa saata Kose Jaani tule videot neile, ma esin on suurtel laval, sa pead tegema sellised asju selleks, see on investeering, et ükski nagu bänd ei kasva, kui ta investeeri oma tegevusse, sa ei tee järjest suuremad uhkemad asju, sa ei saa üldse jutulegi nagu mingite suurte festaritega, sest et siis nad vaatavad, no nüüd jah, panen su, teistpidi,
on mingid väiksed festerid, kes hakkavad nagu su YouTube'i kammima, siis saavad aru, et kurat, sa oled liiga suur, aga samas nad on Sveitsist näiteks. No niimoodi, et võivad maksta kõik sul kinni. Yeah, yeah, yeah. Et seal on nagu selline balansi küss ja eks agendid pead oma tööd tegema, aga põhimõte, et sa ei saa nagu, ongi, et suured festerid ei võta sind võibolla tõsiselt, kui sa ei ole oma nagu maal nagu, yeah, yeah. Nagu suurt tõusu teinud. Et. Anyways, ja, et listi saab. Listi saab, aga teatud tingimustel. Aga ma kuskilt lugesin mingit, ma ei tea, tõenäoliselt tweet või mingi TikTok, et vahepeal Rihanna konsertitel oli see, et selleks, et artistil oleks nagu ikkagi nõutud tunne ja ei müünud maja välja, et siis olid nagu fännid teadsid, et nad hängivad selle areena ees. Ja kui välja ei müünud, siis nagu viimasel hetkel oli need, okei, okay, mingi tasuta siis sellist. Mm. Et nagu, et oleks noh, näha, et on nagu meri. Et see on lihtsalt, ära nii tee. Mm-hmm. Muidu need, kes pileti ostsid, pettuvad. Mm-hmm. On ju. Ära nii tee, et lõpus tasuta kõik saavad. Mm-hmm. Aga kes, kes sul see piletipartner on? Et ma ei hakka... No, piletilevi. Piletilevi, ma hakkasin muidu juba neid teisi nimetada. Piletilevi, eks siis piletilevisse minge. Otsige nööp. Kumma täpi peal see on? Kumma täpi peal? Võtke nööp. Ja tõenäoliselt esimene vaste või siis ostate kogemata sigeti. Sa ei pea isegi minema otsingusse panema, et sa kerid alla, seal on top müügid. Ja populaarne. No, populaarne. Ja me oleme olnud ma lihtsalt top, ütlen, et mis ei tähenda, et see räigelt nagu sadu piletid päevas müüb teine kord. No, Eesti website. Aga sa oled ju, sa tead, müügi vend on ju, kas sa üldse praegu mõtledki ainult laivile on ju ja tõenäoliselt pullile on ju ja promole. Ma tahtsin sinna jõuda, et sa oled tõenäoliselt nagu müügivend selles mõttes hea, et sul on ju mingi LHV background on ka ja sul ju ma mäletan mingist ajast Aruniga olid need lakutud poisid. No me ei olnud kunagi väga lakutud poisid. Me olime ühed esimesed seal aastal siis 2008. Kas see oli see pensioni puudkaade ja need või? See need tüübid olid või? Jah, me olime seal ja Kristiine keskuses. Ja, aga siis oli niimoodi, et inimesed veel ei olnud, võtta, noh, nii-öelda, see oli uus asi. Mm-hmm. Aga sellest saaks jumala hea sketchi. Me tahtsime ansambel Meelikuga, ma tegelikult pakkusin välja, kui me Eesti Laulul osalesime, et teeks selle nii-öelda hea tuju müümise mingi sketchi seal. Aga jah, võibolla peaks selle nüüd siin ka ära kasutama. Nüüd meie Almariga mõlemad müüme selle. Tere noored, mis konserti piletid teid? Mul oli üks töökaaslane, nagu, ei, kuule, tere noored, tere noor mees, et kuule, ei ma vaatame sinu tootlust. Aga see on juba hea mõte, et mis ma ei teinud üldse üle praegu. Oligi niimoodi, ta oli olnud ka brille. Sealt see Priit Pius sai selle Edgari Savisaare kätte. Tegelikult ikkagi nüüd... Ja see Piuside coach on siin. Ah, jah. Sealt, kus kõik algas. Minu kõik need impersonationid. Impersonationid. Yeah, impersonationid. Tulevad läbi kellegi. Kas ma teen Arunit, kes teeb Piusi, kes teeb, ma ei tea, Savisaart näiteks. Mm-hmm. Nagu võtan. Mm-hmm, aga palju, kas seal, kui sa olid seal see pensioni müüja, kas sind palkas LHV või see oli see keegi, tegelikult ma olen kuulnud, et see on tegelikult mingi teine firma, kes pakub LHVle teenust vist. Ehk siis sa tegelikult sul polnud seost LHVga? No nii võrd, kui võrd kaugas seos. Praegu sponsorid on ürituse jaoks, siis kindlalt oli ja kõik oli tore, aga... Või on mingi... Ei, otseselt nagu LHV Group OÜ. LHV Pension 1 OÜ. Selle ajal ma pole otseselt nimekirjas olnud. Juhatuse liiga. Aga see on kõige lähedasem asi, sellise töösarnasele asjale, mis ma olen elus teinud. Meide vaata nagu... LHV sai nüüd Londonis nagu pangalitsensi nagu päriselt ja nöpte kohe Londonis kontserte kahtlane risk. Londonis sa saab osta bileteid. Esimene kontsert müüs välja. Nädalaga. 25 oktober, 24 oktober on Rits. Siis nüüd teine kuupäev, mis tuli välja esmaspäeval. Yeah. Ma ei teagi, kuidas selle müük läheb. Kus see on? See on Rangi Londonis mingi koht, mingi Old Blue Last.
Sa oled käinud seal vaatamas ruume juba ka? Ei ole. Niimoodi, kes see tuba? Üks, kaks. ei ole, ma ei ole seal käinud, aga piltide pealt tundus nagu... Aga on nagu bändide nagu venue selles mõttes, et on keikad ja mitte lihtsalt, et mingi eestlasest omanik ajab mingi pubi ja siis kuule, mul paani... Ei, see on ikkagi venue ah, jah. Väga nice. Tavi. See, mul on väiksed mingid märkmed on ju kirjas. Kas see, nüüd me jõuame nagu põhi struktuuri nii-öelda. Intro on tehtud. Intro on tehtud, nii. Jalmar, kas saaksid ühe list infokillukese anda meile tasuta siin ka, et sul on Jalmar, oma nimeline gitarrikool on ju. Sul on enda nimeline gitarrikool, aga kas midagi annaks tasuta? Ja, ma võin anda. Et mis? Ma olen seta vaata, ma olen tasuta. Mis selle, mis on 12 keelse gitarri eelis, kui sa saaksid mulle, on see list nagu, on ainuk, minu talupoja mõistus on see, et seal on list poole rohkem keeli. See on, kas ma vastasin ära? Pead poolega oma häälestama, aga kui murrad keele, siis on suht kindel, et sa ei murra kahte ühte sama keelt korraga, nii et... Ah, need on tuublis lihtsalt. Tuublis, jah, et sa saad mängida nagu edasi. Okay. See pea saatma gitarrik lava taaga. Et see on üks päris hea eelis, aga mul on lihtsalt selline teistsugune 12 keelne, mul on teistsugune häälestus, avatud häälestus, ma kunagi õppisin aasta aega Rootsis ja seal oli hästi lihtne, see on selline tõmbat helisema juba kõlabki ja seal on nagu madalam häälestus, on selline madalam keel on veel oluliselt madalam kui tavalisel gitarril. Ja mis noot on? A. Eks siis muidu on E, aga siis just täpselt E, ma ikkagi muusikaga tee, mis käin ma tean. Või kvart üles, kvintallad. Ja selline lihtne, tegelikult hästi lihtne, aga samas nagu nii keeruline, kui sa saad veits keerulisemad asju mängida, siis on keeruline, aga muidu lihtne. Aga mis see süsteem muidu on siis, et on tavahäälestus, on nagu paksemad keeled ja siis on mingid kitsamad või? Ei ole, seal on veits eri set, aga põhimõtteliselt jah, päris tavalist setti see ei saa panna, sest mõned keeled on kõik alla keeratud nagu vedelamaks nii-öelda, et siis peab sul olema natuke teise pingaga keel. Aga ma oma gitarrikoolis täitsa lahkan seda mõnes episoodis minu arust, et kuidas see... Ja tegelikult sa saad täitsa tavagitra keelata ka selles häälestusse. Ma ühele sõbrale üldse näitsin, et sa keerad esimese... Mul on niimoodi, kvart kvint häälestus on see. Esimese keele E keerad FX, teise keele B keerad CX, ehk siis põhimõtteliselt lihtsalt üles poole, sellepärast, et järgmised hakkad alla poole tulema. Aha. Siis kolmanda G keerad toon alla FX, neljanda D toon alla CX jälle, et on teoksevad nagu FF, CC, niimoodi üle nagu oktavites. Ja siis keerad A keerad FX kaks tooni alla ja E keerad kaks tooni alla CX, et siis ta on selles peaks põlema. Võid proovida. Ma teen endast selle zoom inni nagu kuski kleb. Küsime. Võid keerata katki. Aga meil oli lihtsalt bändi algus, kui oligi siis ma just olin nagu Rootsist tulnud, ma ei mõelnud, et üldse see bänd ju sündis tegelikult kuidagi natuke nii, et teeme midagi, teeme mingi küttebändi, et ärme proovi tee ja kogu see bla bla bla, mis seal juures oli. Ja siis ma ütlesin, et või, et prooviks selle häälestusega, et selle nagu, kuna on madalam otsa, saab veits passisemaks ajada, ei pea nagu passimest võibolla võtmagi ja kuidagi hakkas minema, hakkasin katsetama ja lõpuks olengi nagu põhiliselt üldse selle peale nagu läinud. Ma muidugi mängin ise soolona kuuekeelselt ja teistes puntides ka, kui me midagi teeme. Aga sellele bändil on jäänud, ta on nagu kõlavilliselt ka ju, veits teissugune nii, et... Kas teil nüüd tuleb 10 aastat? Meil tuleb järgmine aasta 10, jah, siis tuleb... Ma ikka... Ei tea, kas teine, areenat ei tee, kindlalt ei tee, ütlen kohe ära, et see on nii stressi rohke, aga me teeme kindlasti midagi väga erilist, aga kas ja kuidas? Sest ma enne mainisin muusikake teeme, et mul tuli praegu meelda, et esimene kord, kui ma kuulsin üldse Trädat äkist, siis selle niimoodi ma ootasin... seal akadeemias mingisuguse loengu ees, ma arvan, et see oli muusika lugu, mingi siitani loeng äkki. Ja siis järsku sinna posti peal oli ilmunud Trädat äkki poster, siis ma olin nagu, mingi Sandra ja Jalmar uue mingi bändi teinud. Siis ma mõtlesin, et hakkasin praegu peas arvustama, et umbes peaks 10 aastat olema. Ja väga au on tulla sind supportima. Jah, 19. Mul on au.
19. augustil. Ale Kokarenal. No, te, mis see üritus oli? Sorry, me kohe tuleme. Mis üritus oli, kus te Dreaded Techiga hostisite mingit kaalat? Muusikaauhinnad. Kas seal see Tõnu Tubli Stefanin oli, ta kinnitas teiega üle selle või? Seal oli. Ta midagi tegi selle, Bible tuli läks viraliks ta see video, kus ta veidikene võibolla. Aa. Veidikene seal. Ma olen Eestist või mingi siuke. Ja. Ma ei mäletan. Ja siis seal oli lihtsalt, ma saarisin täiega, et see oli nii nagu, aga see oli nii kuradi, mina ei isegi julgeks seda teha. Stefanil hakkas esinemine. Ja siis tõnud ütleb referent sellele videole, et mingisugune kuulsaim Eestis või midagi, siis Kat Stefanile, kui on õhupalge ja siis istub kuskil fuck you, nagu ja siis hakkab laulma lihtsalt. No võt, aga ta ennustas ette. Kinda nagu, et Stefanist saigi põhimõtteliselt või ta ongi ikkagi väga ju väga hea sõiduväes praegu. Muidugi, jah. Ta on Viljandi poisna. Oh, ja ma ei ole ikka seal jõudnud käia Soslat võtmas veel. Üldse Viljandis ei ole käinud siia. Ma olen ringiga mööda läinud. Nagu õh. Aga Andres, kas sa hakkasid põhimõtteliselt mussid tegema sellepärast, et sa oled ka veidi... Annan nice saada. Veidi, annan nice saada. Et sa oled ka veidi äkki introvert ja siis mingid filmivõtte, et seal oli ikkagi 20 inimest platsil ja et pigem peab suhtlema liiga palju. Et mussis oli nii, et nagu... Ja mul hullult sobib see küll. Ja teega. Et istud stuudios ja kellegiga suhtlema ei pea ja teed muusikat. See on, ma arvan, et see on mu sweet spot teega. Vahepeal on tore ikka, aga ütleme jah, et võttega on niimoodi, et tegelikult kui ma seda lõpuks teen ja sellel võttel näiteks olen, kui ma teen praegu, ma ei tea, muusikavideos või mis iganes, siis no ma tegelikult võin seda nautida või selles mõttes, et see on nagu teistpidi nagu lahe asi ja kui ma nagu mõtlen selle peale, et mingi võtte on tulemas või eriti kui ma mäletan, kui ikkagi reklaame pidi tegema, see nagu eelstress on nii tugev, et tead, et tuleb selline asi, kus võtavad. Mulle nagu jah, see regissööri pinge on kuidagi teistmoodi pinge ja ma arvan, et jah, et see imposter petturi sündroom oli seal isegi veel suurem kui muusikuna. Et nüüd, kui ma teen võibolla, mu lemmik võtted praegu on need, mis me teeme ala Mart Varesega kahekesi mingid green screeni pulli. Et need on nagu, need on toredad. Aga seal võttel on jah see teiega see, et noh, mussi teed on ju üksi ära, lased maailmale laiali, äkki meeldib, äkki meeldi, võibolla pead esitama ka, kui ei meeldis on ju rahvale, aga seal võtetel on see, et tuleb mingi 20 inimest, kes tahab seda vastuseid nagu kohe ja kõik see on eeldavad, et sa tead kohe neid kõiki vastuseid, sama nagu Stutsis keegi oleks nii, mis teeme? No reklaami regissöörina põhiasi, mis sa teed, noh, eriti kui on mingi suuremad, võibolla ka välismaa reklaamid, mida ma olen teinud ühe, ongi see pidev müügitöö. Sa kogu aeg müüd. Sa tegelikult sa müüd kõigepealt agentuurile oma ideed maha. Sa pead tegelikult, noh, et pigem kaitsmine käib või selles mõttes. Sa pead ikkagi olema, miks nagu resissöörid kipuvad olema sellised nagu arrogantsed nagu munnid. Aga lihtsalt sellepärast, et see töö eeldab sellest natukene, et sa oled selline. Sa pead, sa tihti peale siis sina oled üksi. Sa on agentuur, kus on palju inimesi, kes on nagu sul on kliendi see, sul on produktsioonifirma. Et sul neid leveleid, kellega sa kogu aeg tegelikult pead tegelema. Sa pead oma, et siis lõpuks on see, et sina oled see, kes on sinu töö kvaliteedi nii-öelda valvur, sina ise on see, et tegelikult tihti peal on see, et klient küll tahab endale head, aga ta ei tea, et ta tegelikult tahab endale kõik jalga tulistada, no. Lõpuks on see, et kui sa lähed mingite seifide asjade peale või mis iganes mida tihti peale klientid soovivad, mitte üldse pahatahtlikusest, aga lihtsalt hirmust või teadmatusest, et siis tegelikult seda nagu nii-öelda müügitööd, et sa pead tegelikult saama inimesed enda pardale, et see on nagu nii energia nõudav asi, et väga ei viitsiks seda teha. Plus see nagu, jah, et seal on ka väga suur erinevust, kas sa teed kellelegi teisele lavastad või sa endale lavastad. Sest nagu endale siis on nagu okei, nagu ta teeme parima asja ja mina mõtlen. Nende tegemist ma naudin teega, et kus jah. Pead ainult endale aru anma põhimõtteliselt. See on mõnus. Mul on siin veel üks väga oluline küsimus. Kas, teil... kas midagi seotud 19. augustiga? Tead, see ei ole. Kui ei ole, siis me läheks ära. Kui see teema ammendub. Huvitab palju shotte on pidanud inimesed võtma juba. Kõik on juba näidust. Väga oluline, mis ma käisin eile open micile, siis läks suht okeilt ja siis võtsin kohe
kaks topelt viskit väga kiiresti, sest mul tuli meelde, et mul kodus ei ole viskit. Ja siis võtsin seal baaris kiiret ja siis jalutasin koju, kuni pähe hakkas. Ja panin siis purjus peaga ühe, kirja ühe küsimuse. Kas teil ka jalad naksuvad nagu hommikuti, nagu jalatallad vastu põrandat, kui ma te saan, käite? Ma ei tea, ma saan teha ühte mingit naksu, mis liigutus küll. Ei krõksu. Ei krõksu, vaid vaata, nagu... kui sa palja jalu käid, vaata, käib see. Ma ei tea, ma ei käi vist palja jalu. Sa ei tea, mis sa igistad sealt välja jalad alast. Kas mul on iga omega, ma lähen nagu mega valjult. Et sul on... nagu splätud. Sul on nagu klubi põrand põhimõtteliselt. Sa oled liiga palju õlut sinna maha. Äkki pole minu süü, äkki ongi. See, siis me üldiselt lihtsalt imeme tolmu, me ei pese põra. Fuck, selles on, see ongi mingi fucking 3 aasta tolm. Ei, see ei tule ainult tolmu imega. Okay. Please. Aga lõpetuseks... Jalmar ei saanudki vastuta. Ei, ma ütlen, et ma räägin, et see ei ole normaalne. Et pese põradlat midagi. Uutel robotitel on mingi pesu funktsioon. Või isegi on see, aga kuradi. Aga samas Kristelil ei naksu. Aga äkki sa paned sinna viskit või midagi, vaata, hullult tahmas peaga läheb. Ei, siis ma käin. Robi! Aata, Kristelil ei naksu või? Siis on variant, et sa pead lihtsalt jalgu või sa pead tušele minema. Samas millal see ikka on? Ma ei mäleta, et ma oleks väga oma jalataldu pesnud. Need nagu puhastuvad ise, sest sa tušele. Aga eile ma ostsin toote, mis ma avastasin eelmine nädal, et üldse olemas on tänu TikTokile ja siis tuli välja, et see on väga levinud toode jaladeodorant. Täna teist päeva kasutasin. Pesed ära, kuivatad ja siis lased nagu psst, jala igalt poolt teis, sest mul räigelt haisavad jalad. Ja kui me olin just Miikal meema tuuril, olin soojendajana kaasa, siis kui mingi 5 tundi autos pead ikka olema, siis noh. On tunda, et teised ka saavad aru. See ruvita, mul näiteks on ära läinud see, et kunagi või noh, nagu noorena oli küll, et nagu jalad haise. Hea teema, aga nagu ei ole enam. Äkki see on see maaelu. Aga samas nagu kaenlaluse higilõhn ikka on. Et see on nagu veider. Mõnel on nagu, ma ei tea, võibolla ma ei tea, kuidas sinu kontras on, aga... Jala laisade. Igalt pidi. Igalt poolt kogu aeg. Vahel laisab, vahel, ma ei tea. No nii, jätka. Ei, no sellepärast ma ei võtnud jalanõusid ära. Ma ainu kema viisakas. Aga mul on lihtsalt hästi imelikud sokid jalas. Nagu ma rääkisin, mul on hästi kiire hommikul. Aga see... Ma mõtlesin lõpetuseks. Ma hakkasin midagi estajaga ütlema, aga lõpuks lihtsalt tegin ühe suure essi. Selle saab eraldi välja legata. Ma mõtlen, vaikselt hakkab pohmel tulema. Ma mõtlesin selle peale eile, et kas peaks nagu spetsiaalselt nagu selles mõttes nagu jooma mingi 6 olud, et täna oleks ikkagi väike pohmakas. Ma kus juures õigustasin teistele kõigile, kes nägid kõrvalt, kuidas ma väga lühikese vahega võtsin neid viskisid. Ütlesin, et ei, mul loomel tulevad jõper ja vabarnan, mul on vaja töö ülesanet. Aga jah, väga maitseb. Aga lõpetuseks, kuna see on ikkagi pohmellipäev, siis nii palju kui te rääkida võite, teie kõige hullem pohmelli ega omik. Kõige lühi esse, mis võib olla esimene, võib olla ilutine. Ma jätan lõpsõna Andresele. Aha, jah. Sest et... See on ikkagi Andrese show. Või ikkagi 19 august vaata. Aga neid pohmelle on olnud ikka oma jagu ja sellised koledaid hommikud ka ikkagi ülikooli aeg tuleb meelde. Kui... Teate seda anekdooti, et mehel on nii, mees ärkab prügimäel ja siis noh. Selline hommikune kuse kõva on ja kajakas nokib ja aga samas nii palju jõudu ei ole, et öelda kõss. Siis mul oli üks kõrt korteris oli pidu ja no me tavast joome hansat, eriti ülikooli ajal oli see, et kõik, kes tulid, siis me hakkame esimesed minu tervitused kõigil olid hakkame hansat jooma, mida edasi see hansat jooma ja kui selline välja jäime terve õhtu hansat ja üks mu sõber oli ainsa toaletti siis okupeerinud ja oli seal tunde, aga millegi pärast oli
tuli okse isu. Ja siis ma näksin, panin akst välja. Ja noh, loomulikult naabri aken alle sai ka pihta. Nii ja siis hommikul kuulen, hommikul ärkan räige trampimise peale ukselt niimoodi. Tün, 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 tün. Tulen läbi elutoa, vaatan, siin keegi magab siin, keegi magab seal, lähen ukse peal. Kes see kolgib? Mõni sõber tuleb külla. Siis tuleb lahti naaber. Kes mu akna peal oksendas? Ja raisk. Ma lihtsalt ei osanud valetada. See on mina. ma võtsin ämbri, läksin alla koristama. Ei oksendasin veel. ma nii lootsin, et see... Samal ajal koristad seda. ja just. Et see oli rõve ja siis ma võtsin, et ma ei ole mitte kunagi. ja ma ei olegi olnud sest ajast peana. Ainult pudel hansat võib-olla iga lapel. Ei hansat, no see, mulle meidib, kas sa näitasid seda pudelit enne, et sa ikka hansat ja ei, no papsin vaba päevna Tallinnas ongi ka tagasi. ma lootsin, et siis kui naaber küsis, kes mu akna looks endas, siis olid kurjat ja siis andsid luugarist. Aga põhiline nalja oli see, et see naaber hakkas ka meil pidudel käima. Mingi aeg vaatan, istub seal tiiva nurgas. Sa siin teed. Saad sinna minema. Ta nägi neid puhtaid hansa pudeleid. Jah, no võt, no sõnaga. Andres, palun. Ei tea, millist nendest nagu valida. Kas me jotad kõik siin kuradi Eestis? Jah, eestlastele meeldib jah juua nagu palju. Mul ongi see... Aga seest nagu tihti. Vaatad mingit, mu vend tõi välja selle, et vaatad mingit Brooklyn Nine-Nine sarja või midagi ja siis inimest... Let's get wasted ja siis võtavad 200 USA shotti, mis on nii kui 0,2 vist on ju, või noh, 20 selli, 200 shotti, 2 õlut ja siis on nagu, aah, juuksed sa siis kõik sevi ja siis mõtled, fuck, ma ei olnud vahepeal pool liitrit viina ja siis ma olen nagu pull ära. See tuletas mulle meeld, et kunagi 10-12 aastat tagasi oma siis perema kodus korraldasin Jaani laupäeva peo. Ja siis mul kursaõde tuli sinna ja võttis kaasa enda, see kõlab nagu anekdoot, aga juhtus päriselt, võttis kaasa 2 sõpra, ameeriklase ja ühe mehiklase. Ja siis ütleme nii, et... Raksenti hakkas ikka. Ja siis see ameeriklane ei olnud nagu harjunud jooma siis nii kangeid õlusi ja viine. Nii. Ja siis ta ikkagi käis ja oksendas ikkagi päris nagu korduvalt igal pool. Ja siis tal see sõber käis ja koristas ta järgi. Ja siis... See on ka nagu irooniline küll, aga nii oli. Ja siis lõpuks see ikkagi see ameeriklane kustus ära. Ja siis meil oli üks kellegi teine sõbranna, kes oli seal ja... Talle meeldis siis saunas käia paljalt ja talle meeldis teisi vihelda. Üks tüdruk. Ma ei tea, kes ta oli. Ja siis oligi, noh, et kes saunas, siis tema oli seal paljalt ja viitles teisi. Ja siis, kui me olime hommikul lõkke ääres, ma arvan, mingi 4-5 aeg mingi pundiga, siis mehiklane lõpuks oli selle oma sõbra magama saanud. Ja siis ta tuli meie juurde ja siis ta oli, guys, is this like okay that the naked girl wants to beat me with the stuff in the sauna. Ja siis me olime, jah, it's pretty normal. Just checking. Ja läks tagasi. Kuidas üldse viht on ingliskeeles? Mingi branches. Branches. Ja et me ei teinud aksenti kumbki. Jah, Ameerika aksenti hakkan tegema, saaks kouda. Nii diskrimineeriv. Cultural... Nii, aga äkki siis sul oli see... Siis oligi üle pohmaka, see oli juba lahe. Okei, tai. Aga mis me siis täna õppisime? 19. august 2023, Alec Cochrane'al, Nöp, Trad Attack, Teeb sooja, kui nagu nii... Teeb sooja. Külalisesineja ikkagi, mitte soojend. Mitte soojend see sinne. Põhimõtteliselt same. Kes taustamussi mängib? DJZ. Kas pakud ennast välja või et kus me siin... Ai, mul ei ole sellist, kus saaks kaasa loolda. Pulk ainult instrumentaale. A tantsida saab. Ei, kui sa mängid Rammsteini ja Kukerpille, siis me võime rääkida. Pekki nüüd. Kui keegi kuulajatest viitsib, saadke link, tehke Kukerpilli Rammsteini mashup. Kindlalt väga lihtne teha tegelikult. Ma arvan, et see võib toimida küll, jah.
lihtsalt see... See võib olla isegi päris lähe. Olemas juba. Ja nii, kas saab rohi? Juba läheb. Olemas, punkt, olemas. Hästi. Kulge, jah. Poisid, näeme 19. Super. Peace out. Thanks.